Guys, ndibuze le nto yale mifula inukayo. Yazi it has triggered your answers or i-comments zenu kulaa nto le mifula inuke eMdantsane, ya understand, has triggered me. Yazi ingxaki yethu yazi yintoni? I think that's why ndisithi i-politics nee-politicians, I'm fed up with zona. I'm fed up. I don't like politics, but although sicontrolwa zizo, we need aba bantu sibavotelayo. I'm fed up with bona. Ingxaki yethu istarta wena abantu baseMdantsane, they start to vote aba bantu bahambe bayohlala etown. When we start to vote someone abe yi-politician yethu, then as soon as efumana imali ayohlala eBeacon Bay, ayohlala eMalinda, ayohlala kwezi ndawo zonke ziphezulu kuLantikeni phaya, then angayi-understand xa sikhalaza kuye afane naba bathi i-foreigners, they are not taking our jobs. It's because you're not competing on these jobs. And people abafola every day kuthatha ukhona iilandi i-foreigners phambi kwabo, they know exactly the pain. That's why they are complaining. If thina on the ground, you understand, besingayifilishi le nto, you understand, njengawe wena uyi-politician usithi akho nto yenziwa zii-foreigners, akho nto yenziwayo, you understand, abazithathela imisebenzi, i-South Africans, they are xenophobic, they don't know where South Africans le nto siyifunayo, then ingxaki ikhona because wena kuthiwa you're not grounded. Awukho tu apha ezantsi. Kaloku wakho umntana wena uyayifumana, ufumana i-phone call, wena wenza i-phone call for bakwazi ufumana umsebenzi, wenza i-phone call for bakwazi ufumana isikolo, wenza i-phone call for bakwazi ukufumana le nto ayifunayo. And people who doesn't do i-phone calls, you understand, ngaba bakuxelelayo. And nivotelwe for God's sake, sithi abanivoteleyo. And xa nivotelwe sithi, actually sithi abaniqeshileyo baniyobe kwezo ndawo niyomela thina. And ndisolo ndibuze mna ke, usimela njani xa ungafuni usiva izingxaki zethu? People of South Africa, they are saying we've got a problem eLandike nee-foreigners, and yet the South African politicians, especially the ANC, they are saying there's no problem. They saying there's no problem, aba bantu ba-crazy, aba bantu bathunywa ngamazulu ooJacinta, aba bantu bathunywa ngulaa mntana e-Freedom Front. Whether umntu usuka komphi umbutho, noba usuka kwi-PAC, noba usuka kwi-FF, when we talk about into zokuhlala, sithetha into evanayo, ethetha le nto siyilandikayo, then we understand each other, but no, the problem ipha. Because thina bantu balapha on the ground, thina bantu babe nezipaza shop before. Because if you nojonga i-track record yethu, thina bantu abaqala ngezipaza shop, when zazithathwa, ubeke ishop yakho, neshop mna ka-5, I'm not talking about into endiyiva ngomnye umntu. Ndaqala ngeshop ka-5, when izipaza shop zibekwa on the directions ezizapha kule shop yakho, ubantu bakho, abantu abafiki tu kule shop yakho, iyayazi uba okay, you've got a customer kwelaa cala, they will put isipaza shop kwelinye icala. So those people who are not in tune or who are not in touch with abantu egroundini, bazothi akho problem. You understand? And iyafana nale ingxaki esinayo ye-sewage. Our politicians, they don't live here. Abahlali ngakule mifula. Abahambi ngale mifula, bahamba kwe-freeways. Bashopishe etown, bahlale eHemingways. Uza only xa kumgidi apha. Kulungiswa indlela xa kuzofika uRamaphosa endiphelele. And somebody kweza comments ubuzile nyhanda ibuza uba really, when was the last time ubona kulungiswa ezi sewage pipes zilapha ezitrenjeni? Umntu waseMdantsane uyayazi itrenje uba iphi na. When was the last time ubona kutshentwa kukhula amasiganda ohamba phaa kule trenja ayikline? Bendibuzwa ngomnye umntu, what is Taswich? Umasiganda ebeqala phaa ngaseLantikeni, phaa ngaseLantikeni, ebeqala phaa ngakulaa lanti yaphaa phaa ngakum, ngaku-power station ka-5, ayophela ka-5 ekugqibeleni emasokeni. Umasiganda ehamba phaa eklina yonke laa ndlela. Laa ndlela eklinelwa for one reason, iimoto zakamasipala zikwazi usevisa
ezazitishi zipha etrangeni. And think about it, sinengxaki yamanzi apha emfuleni because after itrenji yemfuleni lamanzi sinengxaki yonuka kwelanto because konuka kwemifula because itrenji azigcwele. We don't know uba kwenzeka ntoni na and no one is servicing. Then i-question ilena ke mawuyibuze wena bras nee-sisters. As politicians, xa soyiswa, I'm not a genius. We're not geniuses. And we're saying, as zitishi bimeba ziyaserviswa, the person or engineer kamasipala akayicingi yena le into umsebenzi wakhe wokucinga about i-storage obimele bihamba njani, i-maintenance. Icingwa ndim mna mntu uhleli apha. You understand? Aba bantu baqeshiweyo phaya, they don't think about ezo nto ezo, okay, we need to service. And question is, kuphinde kuthiwe there's no jobs. Aba bantu babeqeshelwe kudala for uservice ezaa nto bayaphi? Imisebenzi ikhona eSouth Africa, it's just over, it seems like we have leaders esizinyulayo that are clueless of what is happening. It's a pity just what we're saying that. But we have leadership yethu, and I'm tired of as leadership zethu simane sizisugarcoata guys. Kube kusafarisha thina uba hayi ungicomrade bana sinokwazi uthetha le into ngenxeba. But if a person is clueless, noba ungicomrade, noba uyintoni na, noba uyifighter, if uclueless akayazi uba they are not in touch with whatever that is happening on the ground. And le nto ayixelelwa ngabantu uyibona yena as a person eyedwa oba le logic une-superior logic than abantu abaninzi abangaka. No guys, no, we need to make sure aba bantu sibanyulayo ba-accountable. And we cannot take abantu that are not having capacity to lead us. Not anymore. A person ozosileader yena, ozosinika yena uba masimvotele, or a person ozophuma apha kuthi ekuhlaleni, or it must be a person on a capacity. Because sophinda sikhalaze again, sikhalazele imifula, sikhalazele ezinye izinto, sikhalazele unuka, because there is sewage everywhere, there is amanzi ahamba ezitratweni everywhere, there is ininzi nje into engenzekiyo. It's because of the people esibaqeshayo, because even i-politicians iqeshwe kwasithi. The mayor lona upha, you understand? Princess baqeshwe sithi because iivoti zenu ezenza uba kubekho uprincess pha. And the same applies with all premier. And aba premier, naba princess, naba banalantoni nomabuyane, wonke lo mntu lona that is here. If usithi thina singabahlali, this thing is a problem, athi yena ayongxaki. Khambuzo obuhlala phi njengengxaki kuye? Akahlali apha nathi. And bekusuppose uva ngathi because kumele ubamele bakuthi uba yintoni ingxaki yenu. Simxelele nantsi ingxaki. And xa nimxelela nantsi ingxaki, why ezoyiphikisa engahlala apha kuni? Athi hayi eyona ngxaki yena yiyo lena yilena. Kutsho yena akahlali nani. Nithi nini ingxaki yenu ngalaa nto yazi-foreigners ezigcwele yonke indawo. Athi yena hamba i-foreigners aziyongxaki. Laa mntu uhlala nee-foreigners. Andiyazi i-foreigners ezihlala phaa ema-suburbs, ahlala nabelungu laa mntu lo. He doesn't spend ixesha lakhe ekhangela umsebenzi within i-foreigners. He doesn't spend ixesha lakhe esithukwa zii-foreigners elapha. You understand, as ngabantu abastupid, abangakwazi ucinga, imisebenzi ithathwa ngabo, and bona basebenza ukodlula thina. And bona banengqondo ukodlula thina when it comes to business. And yet ujonge i-environment yethu. Yile nto benditsho last week. Umisa icontainer, umntana yaseBeacon Bay, umisa icontainer phaa uzama uzifikela. Uzimisela icontainer. There are foreigners ezenza i-welding, ezenza yonke into ezithatha umhlaba, ezithatha umbane kamasipala. The law enforcement officers waskipha bonke aba bantu waya kulo walapha eSouth Africa, lo umisa igali ngoku. Xa ebuza abanye abayana, they don't care really.
Guys, we need mhlambi, we need another way. We've been tolerating izinto zenzekayo for quite too long. And to voice out and abantu to uphakama and protest, and abantu baphakame bathi no, umbutho wam, yes ngumbutho wam, but this time umbutho wam akazenzi izidingo zam, because kwale mibutho yenu xa funeka uqeshiwe umntu uthatha abantu uyothatha abantu ezilalini. Ookhansila banantloni yothatha abantu iifemeli zabo, ii-family members zabo ezilalini kuzoqeshwa bona basebenze apha, kunina nazalelwe apha. Ookhansila bonqeni uthatha just amavolontiya laa umbutho, kuyeke wonke omnye umntu ongasebenzi apha onida umsebenzi, because uyayazi amavolontiya mbutho azamvotela. We need to call icephe, guys. Umntu makakucaphukele. I'm not a favorite mna, I know. I'm not a favorite and I don't want to be favorite. But I want uhlala kakuhle ndiyazi uba ndikuxelele le nto ndicingayo. I might not be right kwinto yonke, but uyivoyisa into yakho. I might not be in line with umbutho, but umbutho xa engahambi nale nto yam andibeka ecaleni umbutho, because ingxaki yam ayilantika, andihlali nambutho, ndizihlalela apha endlini. Iingxaki zam, uya-understanda, zifuna mna. So iyanideka guys uba khe sibeke imibutho ecaleni, khe sijongane nabantu ngoku. Kudala sivota ngemibutho. It's just a pity I've got ii-friends zam ezisemibuthweni ezifuna uba kuyovotelwa. I still don't believe uba we've been trying le nto yale mibutho. And unikwa into nale mibutho uyabona kuthiwa hayi nantsi iprocess ihamba olu hlobo, iprocess ihamba. The same mibutho iphinde ijike ezaa processes ezalandeka kuthiwa hayi these are ii-guidelines for uba ube yikhansila. Lo mntu uzophuma apha ebantwini. Xa abantu bephuma befuna umntu outside umbutho kuthiwa hayi ke, you understand? Xa abantu befuna umntu olapha elantikeni embuthweni kuthiwa akanayo into ethile lo. You understand? Nibe nina ningabantu nimbona icapacity. But I think mna guys we need, especially to ezi zinto zitya thina ikonzi, our power kulo nyaka i-vote. And when we protest, we need to protest, we need to tell i-politicians. And if i-politician ithi ngenxa wena uhamba kumbutho othile, umbutho onxiba iskipa esiyelo okanye esibomvu okanye esiblue okanye esihlaza, you must not go to kuleya into kwi-protest yabahlali, because i-protest yabahlali kunye nezombutho zahlukile. And xa into itya abahlali, umbutho need to come and listen to ebahlalini. And umbutho cannot tell abahlali uba le nto bathi abahlali batyiwa yiyo hayi ayiyo le nto inityayo. Umbutho uphi ixesha sinengxaki? Because abahlali baxelela as a politician ingxaki yethu nantsi. And wena uthi as a politician kodwa ihlala kwi-suburbs, hayi ingxaki yenu ayiyo lena. I have a big problem with leyo into. Uzoxelela mna uba ingxaki yam ithini na, ndikuxelela ingxaki uthi hayi le ngxaki ndikuxelela yona ayiyo ngxaki yam, otherwise ingxaki yakho yile. Ii-politicians I'm not sure noba ziyakwazi ucinga. Now abantu babekiwe babe zii-servants zabantu, and now abantu uya-understanda babatrita as if they don't, by ubeka yena phaya asikwazanga ucinga. Nguye yedwa umntu okwaziyo ucinga apha eSouth Africa, or nguye yedwa umntu okwaziyo ucinga apha eMdantsane. And when you complain, hayi ke ungumntu orongo, you understand? And funeka unyamezele le nto bayithethayo and uhambe nale nto ngenxa yoba I'm not that type guy. Guys, andiyiyo lo type mna that is following ngenxa yoba kuthiwa kuyalandela. You better, if you love me or leave me alone. Hayi ingaske undicaphukele for leyo into. And I'm at my 50s now, and I think I'm reaching esa stage soba
whatever uyicingayo, I really don't give ezinye izinto, you understand? Whatever uyicingayo, but ndizaxelela le nto ndiyicingayo nam, and we can argue with le nto ezo nto ezo, and convince me, allow me to convince you oba le nto ile. Don't come and dictate terms oba zimela kuhamba kanjani na. Khawumamele thina oba sithina why sisitsho. Enkosi.